Posible perder trabajo cuantos del mga empleyado del Zamboanga City Electric Cooperative una vez implementada con el Investment Management Contract o IMC. Según con el OIC General Manager del Zamcelco, Engineer Edgardo Ancheta, estipula una Terms of Reference o TOR del IMC, kay puede kita na trabajo con el mga empleyado del Zamcelco, el investor del IMC, especialmente aquel mga empleyado que tiene igual function. Este mga tiempo no hay pa según sila idea si cuánto mga empleyado el sale afectado con este. Pero ya asegura si Ancheta que hay recibir separation pay el mga afectado empleyado. Ese si, por ejemplo, tiene redundancy of functions, por ejemplo, na dos position ya pwede to con él, pwede sila man merge, no? Man streamline sila, uno lang as a position. So, kita sila con el uno. Kay redundant siya queda el function. So, amo kay tiene pondo para pagar. Pero según con Ancheta, el retene siempre con el Zamcelco Board, siendo sila el policy making body del cooperativa. Pero ay discuti pa según si cosa ay pasa con él, como el OIC General Manager del Zamcelco al entraya el IMC. Ese el uno siguro quiere sila aclara, one of the issues yan raise sila, cosa queda con el management del cooperativa, kay tiene sila dila on management, so uno sa del mga discuti también el board y también siguro di ba na attention del NEA. Mientras tanto, y habla si Ancheta kay conforme estar, el compañía de Meralco y Aboitiz pa lang, el ya expresa intensyon para participar na bidding para maneja con el Zamcelco bajo el IMC. Ya conducía según sila con el pre-bid conference del noviembre 10 este año. Ya conducía según sila con el due diligence del octubre 4 hasta noviembre 4, donde por medio de este, ya tiene oportunidad el dos compañía para man assess con el operación del Zamcelco, que hay guía kanila el momento sila ya ay maneja con el cooperativa. So during due diligence, taki sila entero dia, tanda sila ng mga opisina, ng mga facilities, tiene también ita data room, no? Talla todo el mga documents que tan scrutinize sila, tamira sila, por ejemplo, MFSR, el mga financial statement. So, tasabi sila si cuánto pa ba el debe del Zamcelco, cuánto conviene, obligación para este supplier, PSALM, cuánto va a ser. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.